Ma sta durmennu? Oh, Cicciu! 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 Oh! Tanu! Io sugnu, Cì. Ma chi fini facisti? T'aspittavu pi jiri a ballari. Ma unni ca già è tardu. A mia mi siddìa. Ma chi sta dicennu? Amu a jiri a ballari. Io già sugnu tuttu bellu allicchittiatu. Amunì. Aspetta ca mi mettu a testa sutta. Ma chi sta facennu? A testa! Certi voti pensu ca ti sucasti u ciriveddu câ cannuccia. Ma pi forza ci amu a jiri a ballari? Io mi vulissi taliari u segretu. Ma basta stari intra stu bucu di merda, cerca di nesciri fora, accussì amu a ballari. Vogghiu abballari tutti i balli ca si fannu ora, reggaeton, disco the people. Ma chiddi su cosi di picciutteddi, nuatri ormai semu vecchi. Ma quali picciutteddi? Picchì nuatri chi semu vecchi? Ancora avemu na vita davanti, ragazzo mio. Perciò Cicciu, amunì, ca jemu a ballari, amunì. Vogghiu sentiri canzoni di Gigi D'Agostino. Amunì, ca poi c'è puru Gigio Prezioso. Ma chi cazzu fai? Ti nni isti 'n terra, ah? Comu stai? Ciccio! Tuttu mi rapìu. Oh, bedda matri, amunì. Arricàmpiti, ca a machina è dda sutta. Amunì, scinni. Arrivu, Tanuzzu, pigghimi. Tuttu mi rapìu. Ma si squagghiatu? 'N terra! Matri mia! Ma è normali ca ti fa mali a testa, ti dissi di scinniri araciu, ti calavi, o postu di stari d'accussì a scoppu. Si handicappatu. A testa! Amunì, non mi fari fari mala fiura. Ai, ai, pigghiu pessu. Sirata di merda, tuttu ruttu!